Khonai tongnai khapangni takok tei bukhuk songno puilano khakchangma khorangni bising tei chibai tei hambai yaforo. Hake tirini kok bokrok ke khatungmani kotor tamo. Tamno tei bororok khatungui tongtharni lamarok himlai. Abno tei no tinini kok bokrok. Jung wanchukui naidi bororok tamno khatungui tongtharni lama eba dormono khlailai. Hayung kotor mao jung nahari naikhe jung nugo bororokni khatungmani podre pod juda juda khatungmano tei juda juda podre podni tongtharni lama himlayo. Aborokni bisingo tongo keboba gonang angnani bagui keboba soidumni samungni phan mannani bagui keboba kheba baksa sak sakni bumungno kuchuk tei chingchasa khlainani bagui tai ayang masingo kabangma baksa sak kaham tongnani bagui borok ungui asai phir mannani bagui rogo juda juda khatungmung no tei bororok tongtharni lama himlayo. Tahuktei bukhukjong phiaba kabangma no bororokni khatungmung tongo phiaba abo hairok kabangma khatungmarokni bisingo soi soi kubui khatungma tamno hon bobo ungnai khatungmung abno jung sawi mankhe jung kaham ke kubui lama tei jung himnani rwngnai. Hake tabuk nung wanchugui naidi o khatungmarok nonole busuk khakjang deui manno aile bororok bebak no komornai mangsi salsa jung o sungsarni yakari komori ma thangnai salsa ma thine asaikhe bebak borokno salsa ma thiyo. Hake jung ganang na muchungmarok chini bumung chungsasa khlaina muchungmarok aborok chini khatungmung angui tongkhe jung salsa thi thangmani ulo chini o khatungmarok tamo samungo chupno rangri rangchak rufai soidomni samungrok abo srapchani bagino aboni slai pai khlaiya khatungmani kaisa tong takoktei bukhukjong abo wngkha subrayong kaitoni chungsasa bai thuyui thangnai chini o thuybelang borokni mangno teisa muthangui manphirnani tei thuyplaiya tongnani abo se jotni slai khatungmung kotor kuk tei khatungmani kaham kuk khatungmani bisingobo abo tei mungsa bai phano sujak thai kwrui komori thangnai khatungmarokni bai abo kaisa phano suthai kwrui kaitor bufru bini bwsarokno pai phleia khatungma rwno abo se sung naisingui tongnani nango aborok bebak bini muchungma bai se wnggo. Ilimba kwthar Bible o okok no tongo siri sitini salo salsa komornani yakni phiokjagui kaitoni chungsasao khopjagana jung abo tui pai phlaiya khatungjaknai ni bagui se jung khatungthai kengai laithai tamokhe pai phlaiya manini bagui khatungmani se abo se soi khatungmani klaio tamokhe chini thani gurui abo tui manini bagui khatungna khe kha malokna nangnai abo haikheno phola kwthar bo chini khatung thani o chubao kaitorni kokno tiyui wansugui manja borok bo kubuino bo sawi manja tei soi khatungmani rokno bo sawi manja o ha sungcharni borok tongtharni lama khlaimani bisingtui ganang angnani wansugo phiaba nung ganang ungmani abo salbusuk tongno abno no nung logio tlangui de mannai ebo phano tlangui mannai kwrui hake jung jesuk ganang ungphano rangchak ruphaini bubakra ungui manphano phiaba jung salsa o sungsar yakari thuyui thangphurukhe abo mungsaya phiaba subrai jisuno poito khlaimani bisingtui muthangjakmani lama tongo abo tei pai phlaiya tamokhe o sungsaro tongphurbo abo jungno khakchang riwo tei thimani ulobo pholani mang katal mannai tei kathang bungphirnai tei
abono chini khatungmani kotorku o sangsarni joto borokle o khatungmani kokno sinani rungya borok sakno sinai hinui sawo kungchuglayo eba sapjani bagui tongnai manui ni bagui se kok kotor salayo aile aborok butuase mani kelayo aboni bagui borok kising borok tatal salayo khoklayo wajalayo butharlayo tei sakhamya ngo sakhamna batailayo musublayo sakni kaham simi nailayo nakarma kri khairokma kri pheba subrayung afakai tole abahai naya koinene khe tongnai bini naimatui tongkhese bo bini jeng sasawo noknai tei chini khatung marok no bo jeng mannai bo chini khatung marok no ebakno no supungui rwnai hake bini sajla tei waisa chumui tei jeng sasake phaipuru jeng tabuk kathang tongnai rok thimani ulo bo afrowo chini khatung mano tubui phainai bo jengno bini pholani phanbai bini pholangthani phanbai bo ringui bo chini jengno mangkhorni bathangui tisanai hake Kristo bai baksa chumuyo thangnai tei aboni ulo bisi saisa 1000 year chukna hawa bugra ngui tongnai aboni ulo hakatal bai nok hakatalo borok no tei borok kubui bono poito khlaini rok no potonnai afro kaitor sak bai thang borok bai tongnai bebak ni mokol ni mukti uirinai aro tei thwini nanglak muisubuk jawai kapnani nanglak busagrok sajaknani nanglak aro o salbo kana nanglak tamni hinba kaitorni jingsa chano chungui tongnai subrai jisuse aro ni jati aro hor unglak tei hor phaiglak mungsa hamya phano aro tonglak tabukni shaitanni belok marok aro tonglak borokni bemar bumuk mungsa hamya saya aro tonglak aro borok langma buphangni bethai janai kaitorni saimung tonglak bebak langma kanang rok aro kaitorno suriui tongnai aro chrai bwsarok singho bwsabai thungnai singho bwsa ke musui bwsarok bai thansake thunai chini bwsarok tei sajaknani nanglak hatai sakani bakhlai phano dukhu mangalak khajani takoktai bukhuk song nang tabuk wansugui naidi nang boro thangnai bo khatung mo nang hamjaku afakai tole borokno wansugma kwrungkhe snamka bini slai jung ayokni bara wansugui tei saja thangui mannai borokni bisingo tei sabatong aboni bagino khajani takoktai bukhuk song rok wansugti bobo khatungma kubui hambai nini khatungma rokno kaitor chubathun teibo nang sinani bagui salbrum sayo naitongdi khakchangmani khorang tei nang o video no hamjakhe tei chajakhe like ridi subscribe khlainadi tei comment singani tapokti hambai paithak jora naitongmani bagui